La de Paco. ¿Cómo es? ¿Qué me dice un pato a otro pato? ¿Puede escuchar? Sí. Antes no puede escuchar ese lado, correcto. Ahora puede escuchar en ese lado. Los dos lados ahora. ¿Qué piensas? Bueno, disfruta mucho. ¿Sí? Ahora está. ¿Es muy alto? ¿Muy fuerte? ¿Está bien? Okay. Necesitas poner, I don't know if it's like the right side. ¿Derecho? Yeah, I know, but she needs to put it on her right side, but that's, I don't know if it's on the right side. It's, ese lado. Tienes que ponerte this. Yeah, because that's the microphone. Ese es el micrófono. Él tiene que poner al lado derecho. Well, sí, pero lo más importante es cuando están en escuela. En la escuela. Bueno, siempre en la escuela. You know, at home if they want to, whatever she wants to, the most important time is school. Lo más el tiempo que lo use en la escuela. Lo puede usar en la casa, pero más en la escuela. Aquí tiene para cargarlo. Sí, la computadora. Lo dejo revisar y lo dejo cargar y con la computadora en el celular. That's the plug it into. If she can actually plug that into a Walkman. Esto lo puede a un de música. Ah, ya, ok, gracias. And then we'll see her Friday. Y el de música para la Ya, mamá. Despide. ¿Cuánto tiempo?